tawh la kituak, dam loh tawh la kituak hi ngeingai tek hangin ah, ahi zongin ah i biak Topa Pasian in i hihna ciatciat bangin ah, hih bang dan kum thak dawn kik thei ding hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna ko masa hang. In ah, Johnny a cih ni in ah tua i sak tuucingte tangthu pen, maikum tua 2026 lungdam bawl ciang Sunday School te in ah piazat a hih leu cin maw, hih pen hoih mahmah hi. In bangci ding e, a sa thei khat in ah, numei khat le pasal khat in ah a khi man tak tawh saksa a khumsak dingin ah tua tawh kituak a, naupangte in ah piazat a bawl ding maw, tua hi le pen bangci dia muh nop mahmah zong, i lungsim hong sukha mahmah hi maw, hih tuucingte tangthu. Tua Sunday School siamahte in ah zan ni mah dawn i hi hang, sawt lo hong tung kik pah lel ding ahih ciangin maw. Tua ding hong hanciam un cih masa in pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i vekpi in ah i din lamin ah kipat thungetna teng ngen ni in ah, Pa Ding in ah sungtum la ding khat hong tel lecin maw. I vekpi in ding ni. Thungetna nei ni. Tapa, Kha Siangtho min tawh, amen. Pasian tau tunga om, a siangtho mahmah sakramentu sunga om, Pasian a suahna le mihing suahna, suahna nam nih tawh Topa Jesu mantakin om na hih ciangin, ka lungsim thaneih zah tawh kong bia hi. Na mai-ah hong bia vantung mite tawh kibangin ken zong kong bia hi. Vanglian Topa Pasian aw, hih inn sungah pumpi cidamna kipan lungsim siangthona, zawhna, thahatna, kiniamkhiatna, migitna, lungduaina, Pasian thu la thumanna, Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah lungdam thuknate pen hong theih nangin, hih sungah thupha hong pia in, tua hong piak thupha noptuamna in hih leintekte tungah tua kipan a tawntungin om hen. Amen. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah kicing ta hen. Nisima kisam an nek tui dawnte tuni-in zong pia in. Ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Khemna hong thuaksak loin hoih lonate pan hong honkhia in Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina hong hekin a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sih hun dong un mawhna nei kote a dingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah minthan vangliatna om ta hen. A cil pan a omsa mah bangin tua kipan tawntung om hen. Amen. Sungtum la. 121, la nambat 121, 121. Leitung nuamna honpa. Pa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Pa Pasian hong itna le Topa Jesu Khristu hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Tuni kum thak a ding, kum thak ni a masa pen in a thu tawh biakpiakna, pawlpi bup kikaikhawm in lungsim kikhat, lungsim kikaikhawm, lungsim kikhat in ah i lungngaih ding a khatna. Tuhun tu laitakin a Malaysia, Kawlngam, India, Thailand mun tuamtuam panin a mipih sapihte, i u i naute, hih mun hih lai lunggulhna nei mite khempeuh eite thungetsaknate hangin ah tua 2026 sungin ah eite thungetsaknate hangin i biak Topa Pasian in a kikak kongkhakte honsakin manlang theithei hong tun theih nang a khatna lungngai ni. A nihna, 2025 lungdam bawl, cidam ludam i dawn theih mah bang, i dawn theih mah bangin 2026 kum thakte i biak Topa Pasian in cidam ludam in hong dawnsaknate lungdam i ko ding a, tua mah bangin a 2026 lungdam bawlte hi ta leh, 27 kum thakte hi ta leh, i biak Topa Pasian in a pawlpi sungah mikim a neu pen pan a lian pen dong cidam ludam takin ah hong cin hong kem a, sepna bawlnate maw van maw paina hong piak nang le lauhuaina khempeuh tawh kipelh in Satan dawimangpa hennate sung panin ah i biak Topa Pasian hong cin hong kep nang le heksuah hektonate ah i ziat i vei i nung i mai panin ah ama vantung mite in ah hong cin hong kep det nang le damlo mite khempeuh in ah tua eite thungetsaknate hangin i biak Topa Pasian in damnate hong piaksak nang. Hih thu teng khempeuh tuni kum thak thu tawh biakpiakna sungah lungsim kikhat in i vekpi in ah lungngai khawm ciat ni. U le naute, biakpiakna pen siangtho tak i bawlkhawm theih nadingin i mawhnate kisik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka gamtatna le ka gamtat lohna tawh tamveipi hong mawhkhia kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna in lian pha mahmah hi. Tua ahih man kei a dingin thu nong ngetsak nadingun siangtho nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum uh hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih henla, i mawhnate hong maisak khit teh tawntung nopsakna hong pia ta hen. Amen. Lungsim tangkhawmte damsak ding hong pai Topa aw, kote hong hehpih ta. Lungsim tangkhawmte damsak ding hong pai Topa Kote Pa Pasian aw, nungak siangtho Maria thungetnate hong ngahsak tawntungin, bang hang hiam cih leh ama Tapa Jesu Khristu hangin nangmah in gupkhiatna le nuntakna kote tungah nong pia hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Lai Siangtho masa, Gamlak Vakna sung pan simna ahi hi. Gamlak Vakna a lian 6, a neu 22 pan 27. Topa in Moses kiangah, Aaron le a tapate tungah hih bangin gen in: Israel-te hih bangin thupha na pia ding uh hi. Amaute tungah hih bangin na ci ding uh hi: Topa in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak henla, note hong hehpih ta hen. Topa in note tungah ama maipha hong pia henla, note kilemna hong pia ta hen, ci-in thupha pia uh hen. Amaute in tua bangin Israel mite tungah keima min lo ding uh a, tua ciangin keimah in amaute thupha ka pia ding hi, a ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Salon la kidawnna. Dawngtawina. Pasian aw, hong hehpih inla, kote thupha hong pia in. Dawngtawina. Pasian aw, hong hehpih inla, kote thupha hong pia in. Pasian in eite hong hehpih in thupha hong pia henla, eite tungah amah mai hong tangsak henla, nangmah lampite leitungah kithei-in, minam khempeuhte lakah a lian nangmah hotkhiatna kithei ta hen. Dawngtawina. Pasian aw, hong hehpih inla, kote thupha hong pia in. Minam khempeuhte nuamin lungdamna la sa uh hen. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh thutangin na uk a, leitung a gam tuamtuamte makai-in lam na hilh hi. Pasian aw, minam khempeuh in nangmah hong phat ta uh hen. Dawngtawina. Pasian aw, hong hehpih inla, kote thupha hong pia in. Pasian aw, minam khempeuh in nangmah hong phat ta uh henla, minam khempeuh in nangmah hong phat ta uh hen. Pasian in eite thupha hong pia khin hi. Leimong khempeuh in amah zahtak uh hen. Dawngtawina. Pasian aw, hong hehpih inla, kote thupha hong pia in. Lai Siangtho nihna, Galatia thuzui mite tung pan Paul laikhak sung pan simna ahi hi. Galatia lian 4, a neu 4 pan 7. Ahi hangin a hun hong tung ciangin Pasian in a Tapa hong sawl a, thukham ukna nuai-a numei sung panin hong suak hi. Tua bangin amau tate a suak dingin hong vak hong kem a, a thukham ukna nuai-a a om mite hong tankhia hi. Note tapate hi khin na hih uh ciangin Pasian pen Abba Pa a ci ahi hi. Tapa Kha Siangtho eite lungsim sungah hong sawlin, tua ahih ciangin note sila hi nawn loin Pasian deihna bangin tapa na hi ta uh hi. Tapa na hi uh leh Pasian neih leh lam a luah ding zong na hi uh hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Topa Pasian tungah lungdam hi. A beisa hunin Pasian in kamsangte tungtawnin i pu i pate tungah lam tuamtuamin thu na gen hi. Ahi zongin hih hun nunung nite ah Pasian in a Tapa tungtawnin eite tungah thu a hong gen hi. Alleluia. Topa Pasian note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Luka gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tua minthanna om ta hen. Luka lian 2 a neu 16 pan 21. Amaute a manlangin pai uh a, Maria, Joseph le bawng an nekna kuang sungah kisial naungek a mu uh hi. Amaute in amah a muh khit uh ciangin hih naungek tawh kisai amaute kiang a kigen thu a kizelsak kawikawi uh hi. Tuucingte thugenna a zate khempeuh in lamdang a sa uh hi. Ahi hangin Maria in ahileh tua thute khempeuh ciamtehin a lungsim sungah a ngaihsunsun hi. Tuucingte in amaute kiangah kigensa bangin a zaksa a muhsa khempeuh uh hangin Pasian vangliatna phatin a ciah uh hi. A ni giatna ni naungek a vun ki-at khit ciangin amah a kipai ma-a vantungmi in a phuahkholhsa mah bangin a min Jesu a phuak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tawmvei na tu vo. Lungdam ei maw taw, tukum 2026 i biak Topa Pasian in ah kum thak a dawn thei dingin mikim cidamna ludamna thupha hong pia ahih manin ah i biak Topa Pasian min phat masa hang. In ah tua hong kikhawm thei lo, a dam lote ahi zong, vai tuamtuam a neite ahi zongin ah i biak Topa Pasian in ah hehnepna thupha le damna thupha amaute tungah a kicingin zong hong piaksak ngiat ta hen. Kei zong nung lungdam bawl a lawp mahmah, lawp lua liang leuleu in ah khuahun in ah hong nuaisuk lian maw taw, hong nuaisuk lian in ah sun thapai a lumcip. Ahi hang bel i lungsim sungah bel pawi bekbek a i lungsim om maw. In Felix bang pen bel ka pa ta uh a nai 9 sat a bangci ding ei a lupna lam zuan in ah, amah bang bel zingte ka pai thei diam hong ci ngeungau in ah, thei lo maw, zan teng a na hoih le pai thei mah ni ci ei ci in ah, zingsang tho phet a nu kiangah, nu kei tuni pai thei ta ci, ngap lo pipi kingapsak kei maw amah cih bang dan hi in ah, tuni bel Topa thupha tawh dam ing maw, dam ing. Ahi zongin ah khuavot teng mah le i tui vot duh teng mah hi in cin, khat veivei bel khuh khauhkhauh thei lai maw. In, ahi hang bel dam bel dam ka ci bel nuam. In, nong lungdam bawl banga bel, kei lungdam bawl ni pawi an nek bangte ia Sunday school siamah nu bang tawh ka nih ua tu khawm in ah, amah a cidam mahmah in ah an kuang lang zong gai lo in ah, kei a ci ngap lo in ah kuang nih le voksa bakbak nga khong ka nek bel lo, mi mah hong en to ngeungau kei e maw. Ci bang dan hi in ah, bang ci ding ei a. Biak Topa Pasian in ah damna a thak in ah, mikim tungah tua 2026 a ding in ah hong pia ciat ta hen ci-in a masa in ah thupha kipaih nuam hang. In ah lai-at pan zong tu kum a ding thubulphuh ding in ah, aman zong mikim i muh theih ding in ah, salan late sung pan in ah nih bang hong teel in ah, koi zaw nuntakpih zaw ding maw taw. Ei a ding in ah lungkat huai kei maw taw. Hih lam ah lah a tuam, hih lam ah lah a tuam hi kei in ah, ahi zongin ah kei bang hih lam ah hoih sa zaw e maw. Late 37 tang 5na sungah, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Halleluiah. Ei mihingte in pen khat veivei ciangah pasal kisa thei, ngaihsun thei kisa thei, tuate siam kisa thei. Mate, tuate bangci ding a, mi bangci ding, mi a ku lohsa in ah, na khat peuhpeuh pen i kalsuan theih pen hoih napi in, ahi zongin ah, i theih lohnate tungtawn ah mi i dot loh, i dot nop lohna tua in ah pen vai poi mahmah hi. Tua ding hi lo, Pasian in hong deihna ah i vai teng khempeuh amah ap ding. Ei pen a pil pen, a siam pen kihi lo i hih manin ah, ei tungah a cian hong pia thei ding pen kua om a hiam, mate, tuate thu ngai ding. Tun gentehna, kei bang bel, kei i nuntakna sungah ka bulphuh pen bang hiam cih leh, a neu hi ta leh, a lian hi ta leh, a kua, a kua, kei sang upa zaw, kei sanga a nau zaw, naupang neu khat bek ahi zongin ah, ama kiangah ka thugen khat in ah, kei a dingin ah, ka nuntakpih theih dingin ah a cian hoih hong pia naupang khat ahi nang le ken, nang naupang cia bangmah thei kei cia cihte pawl hi lo, kei a pen zui ding hi pah lian. Tuate nasepna khawng ah zong, hih a Tawicingpa bangin hong thei mahmah ding. Kei a pen thei lo pipi a, sin teitei a, na khat cihte pawl hi khol lo in ah, ka tai ma, ka sep ma in ah, kei mai-ah a sem kua om a hiam, tuapa kiangah a cian ngen teng dong phot. Tua cianga sem. Tua hi leh pen bangci ding hia, i nung cianga i ma pai in ah, hih koici dan ahi a leh, nung lama ka sep in ah tua dan om kei ve, tu cianga la koici dan ahi a leh cihte pawl om nemnom nawn lo pah e maw. Cihnopna bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah, ei sanga a thei zaw zong mi na om, mi sanga ei i theih zawk hun zong om, ahi zongin ah i kim i pam panin ah idea la dingin ah tua mi i hong cianpiakte pen neu ta leh, lian ta leh, ei sang gol zaw ta leh, naupang zaw ta leh, tuate i cian pen zang theih ding, tua pen nambat khatna kihanthawn nuam hang. Tua mah bangin ah, dena i sim mah bangin ah, i vai teng khempeuh Topa ap ding. Topa na ap nak leh, na vai teng khempeuh Pasian na ap nak leh, na thei kei phial zongin ah, nang a cian hong pia thei ding pen Pasian in lampi hong honsak ding. Tua ding kisam in. Na khat peuhpeuh pen, bangci ding ahi a, Pasian mah bulphuh ding, tua mah a masa in ah kihanthawn nuam hang. Tu-in ah kum thak dawn hi hang. Kum thak i dawn tak ciangin ah koici dawn i hi hiam maw? Kum thak i dawn tak ciangin ah koici dawn i hi hiam? Gualnopna tawh dawn i hi hiam? Mate, bang ngimna nei i hi hiam? Tua pen ei le ei i kitungtat ding kisam hi. Tun, tua i biak Pasian pen tua kum thak cianga hong thak hi lo hi. Amah pen tuma kum 2000 peka a piang hi in ah, tuma kum 2000 peka a piang, a biaktak Pasian pen tuni-in zong a bia kik i hih manin ah, ei a dingin ah pen a thak hi lo hi. Ahi zongin ah nang a dingin ah a thak a kisamin bang om hiam cih leh, na lungsim puak a thak a kisam ahi hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh, mate, kum thak khawng i dawn tak ciangin zong, tua ka kum thak dawnin ah kei i upna le kei i mailamah kei i kei a dingin ah a thak bang hong om thei ding hiam cih pen i bulphuh ding tua zong kisam hi. Kum thak dawn i cih tak ciangin ah i neih i lam i van teng khempeuh cawpui tawh pua neinai in ah mate a thak pen a dawn ah a pai ding cih bang hi lo. I inn sungah a luina teng khempeuh pen nusia cih ciangin zun nusiat, ek nusiat a nusia ding cihna hi lo. I vante zong kemsiam ding, ahi zongin ah i lungsim pen thaksuahsak ngiat ding. Thaksuahsak ding cih ciangin ah mi khempeuh tungah, Pasian tungah hi zong, i lawm i gual tungah hi zong, i zi tungah hi zong, i ta tungah hi zong, i pasal tungah hi zong, i u i nau sungah ahi zongin ah i lungsim khempeuh pen a thak in ah a beisa hun ah i khelhnate, i mawhnate mate hong maisak ing. Tua kipanin ah a thak nuntakna tawh kalsuan ning in ah tuma kum 4 kum 5 lai in ah nang kiangah sum kong tawi a, neipipi nong tawi nop loh pen tu dong mangngilh thei keng mate. Tuate pawl pen a thak kalsuanna hi lo ve. Siang gen leng maw, a thak kalsuanna hi lo. Tuate pawl a lui kepcinna hi in ah, bangci lem het lo tuate pawl. Kilem nang piang thei ngiat lo. Tuate pawl in ah i mailam tampi tak hong khak. Tua ciangin ah a dikah mihingte nuntakna i kisappih pen in bang hiam cih leh vang ki-en, tua pen zat vet loh ding. Mi vang na en laitengin ah cik mah in nang pen khangto ngei lo ding. Mi nuntakna eng ngei lo, ban ngei lo ding. Tua vang enna lungsim, na lungsim sungah kum sialsial, kum hong thak ta leh pua, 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 pua mai lecin pen nang pen mi nungah tawh kinkin, tawh kinkin ding. Tua pen paikhia ngiat ding. Mate, i pawlpi sungah ahi zong, i u i nau sungah ahi zongin ah, ei sangah a ci thei zaw, ei sangah senpi zaw khat a om leh lungdampih khinkhian lel ding. In ah i lungsim tawngah elna cihte pawl nusia ding. Tua pen ki-elna cihte pawl pen, vang enna cihte pawl pen na puakpuak laisiah pen kuama nuntak kiban lo ding. I biak Topa Pasian in hong it mahmah, hong ngai mahmah, ama i lim le mel a hong bawl, hong it mahmah, hong ngai mahmah, hong lamsang nuam mahmah, ei a dingin ah letsong mate tampi tak hong koihsak hi mah ta se leh tua letsongte i san theih nanga ei le ei lampi hong lo in ah, ei le ei i lampi kikhakkhak mawk i ciangin ah thupha i san ding zah zong a kisang thei lo ahih lam tua zong a thakin ah kitheisak nuam ang. Tua ahih manin ah tuni in ah 2025 pan 2026 guam thukpi pen zan nitakin a kantan ziahziah mate. Live sung banga kong et le video zaihten zong hi a kongta tungah dingto kei a hong zaih hi ding e ven nudot bang a del lam liang hi ci kei liang e. Nopci mahmah e maw. Cih bang dan hi na. A tua bang lamna bek ta dawn ding na, seicuah taka dawn ding man mah. Mate, i lungnuamsak ding man mah. Ahi zongin ah, na lam kawm, na dian kawm ah, a sunga a hoih lo teng singkhia ding hi. Singkhia lo in ah, bangci ding hi a, vot banga belhcipsak mawk i cianga, tua in vaisah mahmah. Kum lui pana kum thak guam i kan ciang, bang tawh kan ding hiam cih leh, nambat khat, tua hong suak naungek Jesu, Topa Jesu tawh kan ding hi hang. Topa Jesu tawh a kan lo kua teng om hiam cih Lai Siangtho sung i et tak ciang i theihsa nungzuipite sikha khawng sa mawk ahi. Topa Jesu tawh gungal, bangci ding ahi a, tuipi gal na kan lo mawk uh ahi cianga, Topa Jesu na leng pen sikha na sa mawk uh. I cihnopna bang hiam cih leh, gungal i kan tak ciangin ah hamsa ding hi. I tuanna tembaw a bit mah hiam, a bit kei hiam, tua khatna i et kul a, a nihna ah i tui vual bangzah ta khauh hiam, tua i et kul hi. A thumna ah i thatang ahi zongin ah, i bo i engine ahi zongin ah, a kisam sathaute bangzah khom ding hiam cih tua i lungngaih kul hi. Nungzuipite a vekun gunkuang tungah Topa Jesu tawh tuang khawm. Ahi zongin ah Topa Jesu in bangzah ta in ah kei hong muang ngam hiam ci-in ah nungzuite na san hi. Ihmu suak lo. A ihmu suak lua hi lo. Ahi zongin ah a ihmu kinei. Mate. A ihmu kinei. Huihpi pai. Gunkuang kibung ding hi ta. Cih nang thei nawn lo. Tua bang laitakin ah a mo a gei-ah Topa Jesu om gige napi in ah phawk lo uh hi. Topa Jesu om gige napi in ah Topa Jesu tawh kantan lo uh hi. Tua ciangin ah lungsim panin ah hong kilawng kik in ah Topa Jesu kiangah hong zot kik uh tak ciangin ah tua tuivualte hong dai hi. Tua tuivualte hong dai tak ciangin ah gungal khat pan gungal khat a na kantan thei ahi hi. Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah tuivual, gungal, zan nitakin ah kantan khin ta. Tun a thak in ah, leitang thak ah, hun thak ah, nuntakna thak tawh a kipan ding, a kipan kik ding hi ta i hih manin ah, Topa Jesu pen nawl khinkhin in ah ei bek mapaipai ding hiam, mate. Topa Jesu tawh tonkhawm lianlian ding i hi hiam, mate. Tua bang dana hoihtakin ah i ngaihsut ding, i lungngaih ding, tua pen tua zong kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin ah hih bang dan kum thakte i dawn tak ciangin ah, eite in ah gualnopna bek tawh a dawnte hi lo dingin ah, pawlpi i hong limlahnate ahi zong, Lai Siangtho i hong limlahnate ahi zongin ah, i biak Topa Jesu i hong limlahnate ahi zongin ah, tuate tawh kalsuan in ah, hoihtakin ah, kum thakte ah i gungal kah theih ding, tua zong kihanthawn phapha nuam lai hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i pawlpi in hong ciaptehsak ahi Tonu Pasian Nu a suahna pawi tuni leitung bup ah i pawlpi in ah kibawl hi. Malaysia bangah nop bawl mahmah uh hi, nop ci mahmah uh hi, Malite bang maw. Mali ah ei Zomi Malaysia pawlpite bang nop ci mahmah hi. Kimawlna tuamtuam tawh bang tawh kibawl ngeingai, kidawn ngeingai. In lungkim huai mahmah. In ah eite in zong i nuntakna sungah, mate, a beisa hun a i pom tinten mah bangin ah, i home cell-te ah ahi zong, i khikhinnate mah zongah bulphuh tinten mah in ah, tuni a vantung mite le mi siangtho khempeuhte i kipsakna nei ahi Tonu Maria Pasian Nu hi a cih mah bangin ah, eite in zong Tonu Maria pen Pasian Nu mah hi ci-in ah i lungsim sungah tazeih dong khen in ah i kipsak ding, tua zong a thakin ah kihanthawn nuam hang. A nunung lamah pai ni in ah tuni i sim lungdamna Lai Siangtho tawm kikum nuam hang. Tua sung i et tak ciangin ah tuucingte thugenna a za khempeuh in lamdang a sa uh hi. Amaute in amah a muh uh ciangin hih naungek tawh kisai amaute kiangah kigen thu a kizelsak kawikawi uh hi, ci hi. Tuucingte in ah Bethlehem khua Topa Jesu suah va bia in ah a muh tak ciangin ah a muhna thu teng khempeuh pen leitungah kizelsak hi. Tua mah bangin ah tuma kum 2000 lai-ah a pian tuucingte in ah amau i theihna bangbang hong genkhiatna hangin ah tuni in ah nang le ken zong lungdam bawlsial in ah Topa Jesu i Bethlehem khua hong suahna lungdam bawl pawi a bawlbawl thei i hi hi. Tua pen tuucingte tung zongah i lungdam mahmah ding hi a, i etteh ding zong ahi hi. Topa Jesu in ah ama i kammalte pen tuucingte le ama i nasemte bek in ah leitungah a kizelsak ding a lunggulh hi lo in ah, mi khempeuh, gupkhiatna a ngah mi khempeuh, Jesu a sang mi khempeuh in ah hih gospel pen leitung mun tuamtuamah kizelhsak ding cih pen Pasian lunggulhna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ken gen thei keng e, mate. Upaten gen lel in cia, mate. Ka siaten gen lel uh cia, Topaten gen lel un cia. Tua ding hi lo. Na zak bangbang pen ciamteh ding, lungngai ding, mi khat kiangah na gen kik theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu i hong pianna thute pen tuucingte in ah mun khempeuh ah kizelsak in ah a gen mah bangah nang le ken zong tuni in ah leitungah lungdamna thu pulak ding pen tavuan nei ciat hi hang cih tua zong kitheisak nuam hang. Tuucingte in amaute kiangah a kigensa bangin a zaksa a muhsa khempeuh uh hangin Pasian vangliatna phatin a ciah uh hi. Mate a nuai-ah amau kiangah a kigensa, tuni in ah David khuapi ah Jesu hong suak hi. Pai un, va bia un. A min Jesu kiphuak ding hi. Emmanuel kiphuak ding hi. Mate, ci-in ah amau i muh na lamdangte, amau i muh gupkhiatna hong paina tungtawn in, amau i muhnate tungtawn in ah a lung uh dam in ah Pasian min phat in ah, mate, tuucingte bek zong hi lo, vantung mite le mi siangthote khempeuh in tua Missa khawng i bawl tak ciangin ah, a taktak in ah ei mi topa khawng a om hi leh ei makaite i cih ding hi lo maw. Ahi zongin ah ei mi topa ahi lohna tungtawn in ah makaite in ah a kihuh bek hi in ah, van a sang bel na Pasian minthang ta hen, ci-a makaite in ah hong cih pen, i topate in hong cih pen a kiphuak tawm mawkmawk hi lo in ah, tuma kum 2000 lai-a Topa Jesu hong pian lai-a vantung mite le mi siangthote khempeuh in thakhat thu in, mate, lasa in a phatkhopna pan un van a sang bel na Pasian minthang ta hen ci. Tua mah bangin a tuni in zong tuucingte in zong a muhna, a vangliatna, a hihna, mate, a telna uh thu teng khempeuh pen a lung uh dam in ah Pasian min phat in ah van a sang bel na Pasian minthang ta hen a cih mah bangin ah nang le ken zong tuni-a na zak thute, tuni-a na tel thute, tuni-a na ngaihsutna thute, tuni-a na zak lungdamna thute pen tuucingte bek hi lo, i siate i pastorte bek hi lo in ah nang le nang kutai in zong va pulak a va gen kawikawi ding le Pasian in ah nang hong cin hong kepna, nang hong gupkhiatna hangin ah Pasian na minthang ta hen ci-a a phat tawntung thei dingin ah i biak Topa Pasian in mikim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Mipi thungetna mah. I vekpi in ding ni. Ding ni ei leh. U le naute, ngenten ngah ding hi, zongten mu ding a, kiute kihon ding hi ci-in Topa Jesu hong gen mah bangin Catholic pawlpi ading kisapna tuamtuamte Topa Jesu Khrist thu suangin Pa Pasian tungah ngenkhawm ni. No pawlpi tungah thupha hong piak nadingin Topa tungah thungen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Biakna hopihpa Pope Leo pen hong cin hong kep nading le siampite le biakna nasemte khempeuh in Topa Pasian deihna bangin a zuizaw nadingun Topa tungah thungen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Khangnote khempeuh in biakna lam hahkhatin Topa Pasian thu sungah nuam a sak semsem theih nading le leitung gam khempeuh ah ki-itna, kilemna, daihnate hong omsak nadingin Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Kum luite Topa Pasian in cidam ludam takin hong zawpin, kum thakte cidam ludam takin hong dawnsak mah bangin, hong tung ding Christmas pawipite ahi zongin, 2027 kum thak pawipite zong Topa Pasian in pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong cidam ludam takin hong dawn kik thei un, dawn kiksak theih nadingin Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Ei thuzui mimal kim khat ciat in tua i masuan ahi kum thak hun sungah a beisa kumte sangin Topa Pasian maiphate zong semsem in, Topa Pasian tungah i upnate khang semsem a, a tawntungin thuzui muanhuaite Topa Pasian hong suaksak den nadingin Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Tuni in a masa pen kum thak a ding biakpiakna i bawlnate hangin, tuni in hong kikhawm thei lo pawlpi mite ahi zongin, tuni in hih lai munah biakpiakna a pia ei mimal kim khat ciat in lunggulh kisap thupha hehpihna tuamtuamte i Topa Pasian in hong piak nadingin Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Kum lui sunga i nget thuphate khempeuh tu kum sungin Topa Pasian hong pia in, Malaysia, India, Kawlgam, Thailand pan hong pai ding i pawlpi mite, i u i naute ahi zongin, a kuamah khempeuh eite thungetsaknate hangin hih kum thak sungah amaute ading kongkhakte kihongin, a sawt loin hih lai munah hong tun thei nadingun Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Pawlpi sungah sangkah sang naupangte khempeuh Topa Pasian thupha hong piaksakin, kum lui sungah nawngkaina buainate mu loin hong zawhpih mah bangin, tu kum sang kongkhakpi dongin haksatna buainate om het loin, Topa Pasian amaute tungah pilna cimnate na guan a, Topa Pasian in matut gualzawhna thuphate hong piaksak nadingin Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Pawlpi sungah ei nasem silbawl nu le pa u le nau kuamah khempeuh ciat zong kum lui sung tawntung Topa Pasian in hong gualzawhpih mah bangin, tua kum thak hun sung khempeuh zong Topa Pasian in pumpi cidamna, kha cidamnate hong pia in, i sepna i bawlna ciat ah sepzawh hatna thuphate tawh hong gualzawhpih nadingin Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. David tungah Topa Pasian in kum thak thuphate na pia in, a thuzuite a tawntung hong makaih zawh den nading le Topa Pasian tawh kilem takin leitung i nusiat theih nadingun Topa tungah thu ngen ciat ni. Topa aw, ka thungetna uh hong sang in. Kote thatang hi a, kong bel kong suan uh Topa Pasian aw, na it na tate thungetna hong sang in. Amen. I vekpi in a nuam thei bang tu ni. Ei makaite i hih theih pen tua ciang hi ta mate. En misa khawng bawl thei lo i ciang a maw. Bang le bang le lai-at pa in ah aman ama i hoihsak dandan maw. In ah hun hong makaih to le maw. Halleluiah. Koici dan, sigal bang khialkhual veu cia kum thak ni ei. Guai, nuam ni ding hi ei tuni maw. Nuam ni ding hi, lungdam ding hi. Zani a ka gen mah bangin ah, ni khat a misi pen leitungah 70,000 val om den ci ei nisim a maw. Ei, nungkum sung bang pen tan 60 val bang si ci, ci mawk hi leitung bup huam ah. Ahi zongin ah Topa hoihna hangin ah ei pha kha lo hi hang. Amen. Tua pen nakpi tak lungdam huai hi. In bangbang ahi zongin ah lungdam mahmah hang, lungdam mahmah hang. Tuni zong makaipipa zong kihel thei. In, nidang ciang company khawng i neihte bel ei thu thu hi ding maw. Tu-in ah mi company a sem hi phot hi ciang a, ei thu kizang thei nai lo deuh. Lai Siangtho zong ung uk mangte thu na mang un ci mawk ahi ciang a. In bangbang ahi zongin ah, i pawi khempeuh tu-in ah a hial bawl thei ding dinmun in ah Topa Pasian in thupha hong piak manin ah i biak Pasian tungah lungdamna lianpi i ko masa hi. Hih dan pawi bawl khawng a baih ziau ding a bat hang baih het lo mate. A vaihawm upa makaite in a vaihawm ta zong, pawlpi mite in ah kin ngaihsut loin thupi ngaihsut kei leng i pawi zong lem tuan lo. A gel lam pawl a zong gel siam kul. A mipi lam panin ah zong thatang san khiat zek kul cih dan khat i kigawm tuah ciang i pawi hong nuam thei in ah, nakpi takin ah hong lem tua ahih manin ah lungdam huai mahmah cih ding hi. Tukum Christmas le maikum kum thakte bel nasia zaw mahmah lai ding hi hang. Tua i thungetngetnate zong Topa in hong dawng ding hi a, a lungleng khuangaite zong lungleng nawn lo ding in ah Topa in ah a kop kim in ah hong puak ding hi maw. Malia-te zong hong tung ding hi. Thu ngen un, mate, Topa Jesu in ah, ngen un na ngah ding un, na nget khempeuh lungsim takpi tawh na nget uh leng kipia ding hi ci mawk ahih ciang a, lungsim takpi tawh i nget ding. Tua hi in ah, tukum sung zong, damlote zong, mate, hiah damlohna hang tawh i thungetnate zong Topa in hong dawng ding, kal lusian a ngakte zong Topa in hong piaksak ngiat ding in ah lamen hi hang maw. Tua hi in ah, bangbang ahi zongin, tu-in ah kum 11 sung, Christmas le kum thak i dawn zawh kum 11 cing ta hi. In, tu-in ah mai-ah dawn leng 12 ding hi ta maw. In mailamah Jubilee khawng tawh i thuahtoh na mel zong kithei lo ci ni. In bangmah ahi zongin ah kum 11 huam sungah Topa Pasian hehpihna tawh a kikhahsuah le hong nusia, hong sihsan, kuamah om het lo in ah Topa Pasian i pawlpi bup in ah cidamna hong piak zong a lamdangpi, zani a ka gen mah pen a lamdangpi khat hi. In tua hi in ah Topa thupha sang hang, Topa thupha sang hi hang. Tua hi in ah Topa in eite hong ompih hi. Ka gen den mah bangin ah hih AZCC zial pawlpite a mite leng bangmah hi kei hang. Sum le pai nei zong kuamah om kei hang, pilna siamna nei zong kuamah om kei hang, nei le lam zong a nei om kei hang. Ahi zong i thungetna pen Topa in hong dawng hi. Halleluiah. I thungetna pen Pasian hong za ngiat hi, ute naute. In i mittang tawh mu hang, i khut tawh zong lawng hi hang. Mailamah Topa in hong dawng toto lai ding hi ci-in ah kei bang ka lametna hi. Tua ahih manin, bangbang ahi zong lungdam cih lo ding a dang om kei. In bangbang ahi zongin ah tua Christmas pawi hong la hiah, singtawngte innkuan ahi zongin ah, a sem a bawl, an huan me huante khempeuh zong mate, lungdamna lianpi i kiko phapha hi. Topa in ah no i supna bainate zongin, na gimna tawlnate khempeuh zong Topa Pasian in ah thupha tawh hong thuk ta hen. Tua hi in ah tu-in ah, teci pang nuam mate, Teci pang nuam velvel kum thak. Ahi zongin ah tua ciang ah a tuamtuam gen nuam khawng i om a le zong mate, unawng khat tua hong to ni in ah, tua teng khempeuh i manteh tawp thungetna, an nek thungetnate tawh i hun tua a hial bawl hi ni in ah, teci pang nuam valval le pulak nop a nei valval khawng i om a le, tuni pen nauh song hi ta maw, tu tunga i pawi a dingin ah, tua ding un cih tua. Unawng ci ni, lungdam ei leh. Halleluiah. Lungdam hang mete, tuni in ah damlohna, lunglen khuangaihna kawmkal ah Topa in ah i vekin ah cidamna hong pia in ah, ahi thei bang teng hi ci bangin ah kum thakte hong dawnsak ahih manin ah i biak Topa Pasian in ah minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. A diakin ah tuni hih tenga lungdam, I mean, kum thak hi zaw ei maw? Kum thak a manga a pai mimal kim khat ciat Topan 2026 sungah hong tonpih hen la, cidam kum, lawhcin kum, i lunggulhna teng a kicin kum hong hisak ngiat ta hen. Kei mimal in ah ka lungdamna, ka teci pan nopna in ah a beisa 2026 sungah Topan cidamna hong pia in ah, 25 sung, 26 tuni dawn, tuni beisak. Tua bel hi kei deuh mai, tua bel. 2025 sungah maw, Topan cidamna hong pia in ah, i bangci dia natngual nengneng na si cih khawng in ah hong bat tei sam hangin ah mete, lupmun ngak liang, nasem kuan zo lo liang cih dan in ah, om kha lo in ah Topan hong cidamsak in ah hong ompih ahih manin tua Topa tungah lungdam ka ko hi. Bek tham lo in ah mawtaw vive a kizang ahih manin ah vaksuk vaktohna ah, lauhuaina, liamna, baina, accident tuamtuam cihte tawh zong hong kipelhsak ahih manin tua zong Topa tung lungdam ko ing. Ahi zongin ah small accident maw, minor accident khat bel nungdiakin ka na tuak a, ahi zongin ah Topan hong cing hong kem ahih manin ah, a nasia lua, a lauhuai lua bel hi lo maw, mawtaw bel tawm khat thi in ah, ahi zong kei khelhna hi lo maw, tua zong Topa hong kep man hi, Topa tungah lungdam ing. Tua ciangin ah lungdam bawl pen i kiciam muihmuih takin ah ko a dingin pen hi zelzul gawp dam lo in ah mangbang kei in, ahi zongin ah tuni kum thak ni pen ka innkuan uh a cidam ludam taka Topa in ah hong kikhawmsak thei, kum thak hong dawnsak thei ahih manin ah tua mahmah zong Topa tung ka lungdam maw. Kum thak a dingin ah pen na meih hoih mahmah khat hi cih pen ka lungsim sungah bangci ding a, i proud maw, i angtanna nuamna khat ka lungsim sungah hong om cih tua zong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah a beisa hi leh pen kei nat ngual in hong ban den in ah kum thak ahi kei leh lungdam bawl a pen kei leh tawi nuam ta puk den pian e maw. Ahi zongin ah tukum pen lot ka hih manin tua zong ka lungdam maw. Tua khit ciangin ah i a beisa 2025 sungah hi leh Topan hong kithuahpih mahmah in ah i cidamna hong pia bek tham lo in ah biakinn bang zong pen Sunday lian pen ka ute susi sai nga ka khatvei ka kikhop sim loh biakinn pelh lo maw. Tua mahmah zong Topa tung ka lungdam ngiat e. Halleluiah. Topan mailam ah zong hong cidamsak ngiat hen la, amah a dingin ah kal a suankhia zo ngiat dingin kei mimal mahmah zong Topan thupha hong pian hong zang ngiat ta hen. Tua ciangin pawlpi tungah lungdam kong ko nopna khat ah behlapna ah, kicinna bangmah nei lo, a thei pen, a siam pen cih zong hi lo in ah, nung in ah pahtawina khawng nong piak tak uh ciangin ah, mihing i hih manin ah kipahtawina a deih lo kuamah kiom lo in ah, kipahtawina pen a thupi mahmah hi, ka lungdam mahmah hi. Ahi zongin a taktakin, meeting khawng hong tu in a thei hi leng pen ken hih pen i kei mimal ah maw hong sang lo ding. Ahi zongin ah letsong nong piak tak uh ciangin ah a thuam lopi in balai pin hong sang kei leng la bangci ding ei a, i ki-explain na maw, kisinpiahna om lo ahih ciangah pen i taluai hong hi ding maw. Hih pawlpi ah kamphen kong sep pen ken kei hih theihna sun tawh khatna i biak Pasian a ding le pawlpi a dingah ka kalsuanna hi. Tua ahih manin ah note lungdamna sangin kei lungdam zaw hing. Thaman hong pia ding pen vantungah i Pa Pasian hi. Ni khat ni ciangin Topa deihna bangin ka kalsuan leh kei Topa na kham lukhu hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mailam hunah maw, Hih hangin ah i kipahtawina, letsong vanlehna cihte pen hong vaihawm nawn kei un. Hih bangin nong pahtawi nong vaihawm tak uh ciangin kei a dingin ah bangci ding ei a, i Topa hong pahtawina pen ka tan ding tawh kibangsa e maw ken. Tua ahih manin ah kei hih pen kei volunteer ka hih zawhna zahzah a ken hong hanciam ding hi. Ahi zongin ah hawmthawh huaina zong tampi tak om kha ding maw. Tuate ah zong hong na telsiam unla, thu hong ngetsaksak un cih tua hong thum nuam ing maw. Thu hong ngetsaksak peuh le uh cin Topan lem a sak leh ka theihna zong hong kibehlap lap ding mete. Topan ah hong bil toto ding, hong behlap toto ding ahih manin ah tua thungetna ah hong phawk mahmah un cih tua ken hong thum nuam ing. Tua ciangin ah kamphenna tawh kisai ahih leh pen a siam pen hi lo ka hih man khat veivei ciangin i kong genkhiat khit zawh loh zong om ding maw. Tua khit ciangin i thakhat a telvat lo in ah a kiluai zong om kha ding maw. Tua ciangah Mangpau le ei pau pen a Mangpau pan dialect a pian ding hi lehang pen a deih pe taluai maw. A deih pe taluai hi in ah Mangpau a gen a tuam hi napi in ei pau a i pian ciangah hih bangah hong kual pai zong om e. Gentehna a maw, i praise the Lord bang en ci ding, Mangpau a ci leng maw, we give praise to the Lord bang i cih ciangah Topa min i phat hi zong kici thei. Ahi hangah ei pau ah pen a khiatna a deihna taktak hi leh Topa minthang, Topa minthang ta hen hi ziau ahi ve tua pen maw. Tua khit ciangah gentehna bangah Mangpau tawmtawm a telte a dia khat veivei ciang a kiluai tawh kibang kha ding maw. Tua khat zong i gentehna bang kamsia bang hi leh, my mom kicked me out from the house, from her house bang a cih leh pen ka nu in a inn pan hong suikhia hi kici thei lo e. Ka nu in inn pan hong hawlkhia hi cih a deihna maw cih khat zong tua i kei ka tel loh zong bel pawlkhat hong om ding, a diakah pen neu tung pana pawlpi sung khang hi lo ka hih manin ah hih a diakah pawlpi history te maw, tua munte ah kei pen ka thanemna tampi tak om ding ahi zongin ah note na hong theisiam in ah hih bangin ah i ka hihna khat mete, ka hihna sun khat a timat nong piuhna uh pen kei mimal in note sangin ah i biak Pasian tung le note tungah lungdam mahmah zaw hing cih tuate cipanna tomno le lungdam kohna tomno ci ni. Lungdam. Halleluiah. Kei pen kong lungdam koh nop pen limci mahmah maw, limci mahmah cih ciangah tua kipana hun beisa kum 5 sung a ka thupha san pen i biakpa Pasian mai le note mai-ah lungdam kohna lianpi nei nuam ing. Malaysia khawngah pen lungdam kohna khawng i neih nop hang pen hih dana a tuama kihel zo lo maw, misa ciang bek kihel zo, tua zong kum khat khat vei ciang khawng hin tua ban siah la kihel zo om lo ei cianga maw. Kei pen 2020 kha 10 kha ka u Bawi tawh kiteng maw. Kiteng inah 2021 a Patrick pai. 2022 a Patrick hong piang. 2023 a Khualno pai leuleu. 2024 a Khualno suak. 2025 a Fancy suak. Kum 5 sung pen ka hun beisa ka ngaihsut cianga pen ka hunte manpha mahmah maw. Hih kum 5 sunga Topa Pasian in tano thum hong pia cih ka ngaihsut cianga ka lungdam mahmah inah, haksatna pen om ahi hangin a haksatnate hong kantanpih i biakpa Pasian minthang ta hen. 2026 panin ah Topa Pasian in hong kalsuanpih to lai ding, a khut a tak a ziat lam khut hong len in ah Topa Pasian in ka innkuan un ah hong makaih lai ding ci-in ah, Pasian ka upna le ka muanna ngiat hi. Tua hi ciangin a hun beisa kum 5 ka ngaihsut kik cianga pen man hun om ngei vet lo, man hun sanga buai hun, lungkhamna hun le lungnopna hun le lungkhamna hun ngaihsut leng pen lungkham tawi banga teh thei hi le pen i lungkhamna in lamin pen lek zaw hun beisa sung teng kum 5 sung ka ngaihsut ahi hanga pen hamphatna lam ka ngaihsut kik leuleu cianga pen hamphatna in zong na lek zaw leuleu. I lungkhamna i sinkhamna ngaihsut leng la i lungkham i sinkhamna zong na tam. i lungnopna, i lungdamna lam ngaihsun kik leuleu leng lah i lungdamna, i thupha sanna pen gen zawh loh, sim zawh loh a leta om ahih manin ah i biak Pa Pasian min phat in ah kum bei tu zawh kum cowboy tawh ka kiten zawh kum 5 hun sung maw. I biak Pa Pasian nung tonpihnate ka lungdam lua mahmah ahih manin ah i biak Pa Pasian mai le note mai-ah teci hong pang hing, lungdam ei. Ding lai vo, a ding nuam peuh. Hun kihon laitak maw. Tuni bek om lai ei. A ding nuam pen peuh, oi, singtawng pang pai phei. U Bena tawh na maw vo. A lukhu bang suah phot zen ei. Khai guapguap pong lo dia, thu gen ngei lo. Ko kong teci pang nop in ah, bang hiam cih leh, 2023 a kipan mate, singtawng dam lo. Tua kawmkal ah pawlpite in ah khikhinna khempeuh ah nong helsak tawntung uh maw. Thungetna nong helsak tawntung uh ka lung uh dam masa pen maw. Bek tham loin a masa a Topa Pasian in ko innkuan cidam ludam a tua ciang dong maw, hong ci hong kem. A neu pen pan a lian pen dong ci hong kem ahih mah bangin, Topa Pasian minthang ta hen. Tua khit takteh, gengen leng ka gen nop tam maw. Ina, tutunga lungdam bawl lak vai tawh kisai tawmkhat lungdam ko nuam ing. Pawlpi mi a kuamah peuh tungah lungdam cih tua hong gen pahpah nuam ing. In, tua le, pawlpi upate hi taleh, inntekte hi taleh mate, khangno makaite hi taleh, Sunday school siamahnu hi taleh mate, cih taktak kei leh cih tua letsong piakna khat nei nuam ing. In, tua singtawngnu zong aman gen le maw, kei sang a za thum banga gen thei zaw lai dina maw. Kei bel tawm a bai a, a hong bek hi na. Aman a chawng kai kik le tua le senpi ding. Hong pai deuh lawm hi lamah. A zuam suak vet ni, mate. Nang na gen nop om le na gen ve, ken vala leng maw. A masa Pasian tung le pawlpi mi a neu pen pa lian pen dong tungah lungdam ko ung. In ko, cih taktak kei leh cih in ya letsong tawmcik ong puang in maw. A masa pen in ah bang hiam cih leh, nungkum zong bel lungdam bawl la nuam mah ai hang, ka sai vai teng uh tawh, tua ciang, ko innkuan vai teng tawh, koi dan ci ding hia, hih siang thei lo suak vem in tu kum ciang, lungdam bawl lai hi na. Ko lungdam bawl ka lau zong hih inntek, inn ding ong vaihawmsak U Mung te innkuan tungah zong lungdam maw. In tua khit ciang pawlpi makaite zong ko i vai teng khempeuh damna hi taleh, dam lohna hi taleh vai tuamtuam, thungetna kipan, ong phawk den khikhin misa ngetsak maw, a ning a tawng ngen zawh loh thupha ong ngetsak, pawlpi makaite tungah zong lungdam mahmah ung in, i letsong cih bel a thu a hi dana a van bek in cih tak kei hi mah ta se le ka lungdamna uh pen, man nei lo zah, ngen zawh loh lungdamna tua kong kohna a thu a maw, tua, hi banga ong lak nuam hi ung. Ina, tuni pen ko ka innkuan vuang kim lo in a pi tuni a kalsil in tawl pian a i cianga singtawng tawh khaipi tawh amau in ngak suak ve maw. In ko a om thei sunsun teng kikhawm ung ina. In a masa penpen i hi a sunga teng la kheh masa. A lian tata a nung lamang sam ning in mate. In hih letsong hong sangsak dingin ah Siamah Tawi Cing hehpihna tawh hong sangsak hen. Van pen bel hong tut nawn lo, bang hiam cih leh pawlpi mite in zong mu nuam ding ahih cianga. Tua khit ciang ko zong buai pian ka hih ciang bua maw, tut nawn sia kei ung ei. A nihna ah khangno makaipa. A thumna ah sumkempa, sumkempipa maw. A lina ah lai-atpipa. A ngana ah makaipa. A gukna ah Pa Mungte innkuan. Hoppi ci dan leh ang kilumlet bo maw. Lam pau maw. Lungdam peuhmah ei, in ah mailam ah zong pawlpi mite a neu pen pan lian pen dong maw, thungetna hong phawk un cih tua hong thum nuam ing. No i nong theihsa mah bangin ko i naseppi ci mai ni maw, hih business saipi, mailam ah Pasian in thupha hong pia semsem a, lawhcinna, daupaina, mavanna le khantohna, sumnu sumpa tampi ka lamzawhna ahih nading le pawlpi a dia ahi zongin ei Zomi mipihte a kuamah ciat a dinga, mite khempeuh a dinga thupha ka hih nading uh thungetna hong phawk un cih tua huhna le thungetna hong pulak semsem nuam ing ei. Lungdam mahmah ei le. Lungdam mahmah ei. Topa na zah tampi in thuksak hen o. Kei bel teci pang ding hi keng in maw. I pawi bawlna vai maw. Ina tukal Nipi ni pen om thei lo ding ka hih ciang ina maikal ciang, maikal Nipi ni ciang maw. Kikhop man ciang ina, hih i pawi bawlna inn nuai i zepnate maw. CYA khangnote na phel kik ding ina hoihtak koih kik ding. Maikum cianga zat kik pah ding maw. Ahih ciangin a hoih thei pen a koih ding, khat zong kisiasak lo dingin hoihtak a koih ding. Aw, micing om ahih leh, ai ve Sani ni maw, Sani ni nitak lam nai 2 nai 3 pawl khawng maw khat cin a ei khangno group a hong zasak kik ning ina, tua ni peuhmah vai na nei uh lecin maw. Bang hiam cih leh hihte zong hoihtakin hih leng nai 1 nai 2 mah kisawt kik veve ding ahih ciangin a maw. Hih khangnote na maikal sawn, maikal, he maikal, tukal pen ni 3 ni, ni 4 ni pan ven maw taw. Maikal ciang hi leh, maikal Sani ni ciang maw, maikal Sani ni ciang ina, group mel nei nu lana tua ni na, vai na nei kei lau cin. Ama khat le nih bek i hih ciang i sin khawng so dekdek e. Pasian na se mi hiang mi i hih ciang a i gim ciang bang ci nge i sin i lungto lo ciang ina, pai ngaingai ina semkhawm ngaingai ina hi lehang zong kiman baih ding zong i taw zong dam ding hi cih zong tua a nambat khatna hong pulak nuam ing. Tua ciang ina, a beisa hun a kipan ina, kei makaihna tawh, i kipat toh pen tu ina, kum khat hong cingto hi ta hi. Ahi zong ina bangmah sepna khat zong kicinna zong om kei mah hi. Ahi zong ina, i sep i bawlnate ah khangnote a kipan, nu le pate a kipan ina, nong mapanpih khopna, i mapan khopnate hang ina tuni ciang, hih bang ina dingto liailiai i hih man ina mailam hun ah maitun kong pai kum thak khua zong Pasian ina thupha hong pia hen la, i cih bangbang ahi zong ina i ngel bangbangte kimang diamdiam ina, hih khawm diamdiam le hang ina, i pawlpi sungah zong, ai ci ding, nuntakna bang ci liang le zong kikhial lo hi maw. Hong nuam ding hi cih tua kong hanthawn nuam ing. Tua ciang ina, den a ka gen ding tam mai ven an min nai lo vai ciang. Ka ngaihsut sun le mangngilh gai le. Ina, hong gen gen lai phot ding in ma tawm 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 ina hun man ngak kawm ina. Tua hong ding pak hi ngei maw, tua kei le bel ding lo ding. Hun khawng man kha leu cin cia hong ding to pak ina, ciamnuihna hi e. Min dekdek tante, na ngil uh na kialsak mahmah bo. Ina, mailamah i gel ding, i bawl ding zong khangnoten zong tampi kinei maninah nu le patenah tuk mai nung kuma sanginah tukuma mataw deihtakinah tha hong la la hong mapanpih zaw lai un cih tua ko khangno lam paninah tua zah hong gen ning, a dang khawng a ding nuam i om lai leh hun hong om lai ding hi maw? Tuni bel sun langsai ka hong teng uh tawh buai ina maw. Kaka Monica mangngilh kha uh ngei ina Sunday school siamate in tua kaka amah special gift card, gift card in hong sang uh maw. I om lai diam? Aw, innte nung pai. Khutbetna tawh muak bo. Innte, khutbetna tawh muak ne, innte nu pen maw. A buai mahmah e, zong a kikhawm man lo liang. Innte nu a din lua i thei ngiat lo. Na pa ding e, zingsanga bang ci kam cia na pa mong cia, tung gen inla, tua teng gen inla, nitak ciang ka, nang la ding pelmawh len len, ding pelmawh ni cin nang man gen le la. Te ci pan nai na ka le din lo pa maw i lian e. Halleluiah. Halleluiah. Kei bel tha ngah den kai cia nuam sa ngaungau den hi mai veng aw guai. Nakpi takin lungdam hang mate, Pasian in a thupha hong pia in ah, 2025 sung tawntung i pawlpi mi a kuamah ciat Topa Pasian cidamna hong pia bek tham lo in ah, ko innkuan sung mahmah zong Topa in ah amah hong piak thuphate, ama pawite nuamtak dawn thei in ah, hih kum thak sungah zong Topa Pasian in ka innkuan un cidam takin hong dawnsak ahih man Topa min phat le pahtawi om tawntung ta hen. A masa penpen in ah tukum lungdam bawl, Christmas nuam taka i bawl theih nading hong la Singtawngte innkuan lungdamna thu, thupha paih phot dih ni. Halleluiah. Singtawngte innkuan bang ci ding hiam cih leh, daupaina thupha, daupaina thupha ci ding hiam. Halleluiah. A masa penpen ah daupaina ci ding, a nihna ah cidamna thupha ci ding, khansauna thupha ci ding, lawhcinna thupha ci ziahziah ding hiam. Halleluiah. Ken Singtawngte innkuan kong cih leh no bang ci ding? Cidamna thupha, khansauna thupha, lawhcinna thupha ci ding maw? Khat, nih, thum. Singtawngte innkuan, cidamna thupha, khansauna thupha, lawhcinna thupha. Amen. Topan thupha hong piaksak semsem ta hen aw. A daupai kum hong hisak ta hen aw. A cidam kum hong hisak ta hen aw. Amen. I khut beng ziahziah ni e. Lungdam kum. Lungdam ngiat hang maw. Tuni-in ah, lungdam kong koh nop in ah ko innkuan bangmah kicinna nei het lopi, hih bangin ah inn zong zat theih dingin Pasian in hong pia in ah, hih bangin ah ko inn bek hi lo, i pawlpi bupi inn hi. Tua ahih manin ah cingtak lopi, inntek bek mah a tang hi in ah, Singtawngte innkuan a kisam khempeuh inntek teng sisak ngiat lo. A tui a hat dongin ah, tuni dongin ah ko a a kizang khat zong om vet lo in ah, tua bek tham lo pawlpi mite in a kipan in ah a kisam khempeuh in, inntekte hong susak vet lo in ah, na supna, na buainate khempeuh ko inntek bek a tang hi ung cih, inntek min tawh lungdamna thu hong ko nuam masa ing. Tua bek tham lo in ah, hih inn zat theih ding ci-in ah, kum bul in ah meeting a kineih tak ciangin ah bangbang ahi zongin ah kum sim, kum sim in ah hih teng a pa dingte in kizang den ahih ciangin ah ko inn zong zat theih ding om hi. Tua ahih manin zang le hang i cih ciangin ah sum le pai pen hong pia kei un a kici in ah, bangmah ong lunghimawh lo ding, tukum pen ong zatsak ngiat un cia kong piak ngiat un. Dena Kimnu cih taka pen a letsong mah cin ong pia veuveu kei na hih man uh, san loh la phamawh na hih, a nuam mahmah ung maw, a nuam mahmah ung. Tua ahih manin ah a kuamah khempeuh tungah zong lungdamna thu ong pulak ing cih lungdamna thu ong gen nuam ing ei. Tua ahih manin ah ong tung ding maikum 26 sungah zong Topa Pasian in ah i pawlpi i cidamna thupha ong pia ngiatin, hih sangin ah a nuamzaw in ah kum lungdam bawlte, kum thakte a dawn zo tawntung dingin ah i biak Pasian thupha ong pia ta hen aw. Lungdam ei le, tua teng gen ning ei ken. Lungdam e, kei zong lungdam mahmah ka hih man zani bel lungdam kohna ngen khin ing in ah. Tun thungetna nei nuam ngiat ing ei maw. Topa tungah no zong na lungsim ciat bawh Topa tawh na kiho un la, ken zong ka gingkhia in ah Topa tawh kihona lungdam kohna nei nuam ngiat ing ei, thu ngen ning ei. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, thank you, Holy Spirit, thank you, Holy Spirit, thank you, Lord. Topa na hoihna le na hehpihna na tate nong musak a, Topa kum khat khit kum khat ong nungtakpih, ong kalsuanpih in Topa aw, tuni, tu-in, 2026 kumte dawn thei muak thei in Topa, Christmas lungdam bawite ka zawh khit ciangin tuni in Topa, kum thak ni khat nite ka pawlpi un ah ahi thei tengin Topa nong dawnsak thei, nong muaksak theih manin na tungah lungdamna thakin kong ko hi. Pa aw, minthanna le vangliatna, pahtawina, ukzawhna nangmah in silh den ta in, tang den ta in. Nangmah hong pahtawi ung, nangmah hong liansak ung. Na minthanna le na vangliatna, na thupinate khempeuh na tate hong musak kim den ta in. Pa Pasian, tuni in ah hih munah hong kihel thei lo ka pawlpi sung uah Pa Haute innkuan ahi zongin Topa Pasian, amaute in Topa Pasian aw, sanggampa hong nusiatna hangin dahna, kahna, khitui luannate khempeuh zong hehnem siam Topa Kha Siangtho in amaute hehnemna lianpi hong piaksak ta in. Pawlpi sungah hong pai thei nai lo ka u ka naute uh Topa, ka pawlpi ka innkuanpih mite khempeuh zong dam lo a lupmun tung ngakte, Kimthangte innkuan a kipan Topa, a dangte khempeuh zong Topa, dam lo lupmun tung ngak, zato sung ngak, lupmun tung ngakte khempeuh zong Topa, damna thupha tawh hong tuam inla nangmah in hong vehsak ngiat ta in. Topa aw, tu lai hantakin Topa Pasian, leitung gambup mun khempeuh ah ki-it kilemna, kithutuahnate hong pia in. Hih America leitang mahmah zong ngam hoih, ngam nuam, ngam cidamte suakin, ngam thupi semsem, ngam khangtote semsemte hong hisak in. Patau kang meidip kuat ngal le sa lauhuaina khempeuh tawh hong kipelhsak tawntung ngiat ta in. Pa Pasian, ka kumpite mahmah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka makaite, ka Pasian nasem lianpite, siampite khempeuh zong Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, nu le pate khempeuh zong thupha hong pia kim ciat ta in. Innkuan sung ta le na tate naute makaih ziate a kipan Topa Pasian, kalsuan ding, ngaihsut zia dingte khempeuh na zia na tong a thei in hong bawl inla, na Kha Siangtho lampi mante nu le pate mahmah zong hilh kim ngiat ta in. Ka ta ka tute khempeuh zong thupha hong piaksak ngiat ta in Topa. Mipil, mithupi, mihoihte hong suah theihna ding uh Topa aw, na Kha Siangtho lamhilhna, na Kha Siangtho pilna, na Kha Siangtho cimnate hong piaksak kim ciat ta in. Ka tu ka ta mimal kimte thupha, cidamna, ludamnate zong piaksak kim ciat ta in. Topa aw, tu laitak thong sungah a kia mi tampi tak ka u ka nau, ka meltheih, ka mipih, ka sapih tampi tak om ding hi. Tuate khempeuh zong Topa, thong sung panin suahtakna a ngah theihna ding Topa, nangmah lampite hong honsak ta in. Topa aw, tu laitaka lungkham sinkham, nek ding dawn ding tak ding nei lo mi tampi tak lungkham haksatna tawh kidim om ding hi. Tuate khempeuh zong amaute lungkham haksatnate Topa kitangsap bangin Topa kote in huh zo lo hi ing a, na kiang panin na vangliatna, na hehpihna thupha tawh Topa amaute hong tuamkimsak ta in. Topa lungdam ung Topa, kum thak 2026 kumte in kote adingin kum hoih kum phate hong hisak ngiat ta in. Cidamna kum, ludamna kum, thupha san kum, thupha ngah kum, daupai kum, mavan lawhcin kumte hong hisak inla, natna satna, gentheih mangbang lauhuainate khempeuh tawh ka kipelh kum hong hisak ngiat ta in. Ka tenna ngam un Topa Pasian aw, thuman diktatna ngam, cihtakna, thumanna, sianthona, kidemna ngam hi. Tua mah bangin kote in Topa na thukham deihna bangin, na Kha Siangtho deihna bangin a nungta kalsuan mimal kim hong hisak ngiat ta in. Tutung Topa Christmas lungdam bawi bawlte, kum thakte hong la hi, Pa Thangte, Nu Cingte innkuan bangkua suan thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa amaute saibawlnate zong business te Topa saite thupi semsem ngiat dingin Topa nangmah in kumpite thunei ban tuamtuam pan a kizopnate khempeuh lampite na vangsak semsem ta in. Topa aw, mailam hunah Topa Pasian aw, mite ading, a pawlpi mite adingin, ngam le lei ading, minamte adingin, Topa minam tampite ading thupha hoih sai suaksak ngiat ta in. Pa Pasian, na hoihna le na hehpihna, na vangliatna thuphate hong tuamsak ngiat ta in. Amaute deihna bang le amaute lunggulhna bangin Topa kong ngetkhak loh thuphate zong lungdam bawl a la innkuan mimal tungah Topa nangmah in hong piaksak ngiat ta in. Hih inntek hong si ahi Topa Pasian, Nu Dimte innkuan bangkua sung mahmah zong thupha hong piaksak ta in. Amaute lunggulhna bang le deihna bang innkuan bangkua sung ta le naute a kipan innkuan nasep silbawlna na khempeuhte Topa tavuan hong laksak inla a hoih thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, na hoihna, na hehpihna, na vangliatna thuphate hangin zong lungdamna kong ko khawm uh hi. Nangmah in mimal kim ka kha nuntakna uh, ka taksa nuntakna uh, kha cidam lote zong cidamna hong piaksak in. Pumpi cidam lote zong cidamnate hong piaksak inla, Topa aw, 2026 kumte sungah Topa Pasian, na thupha namkim tawh Topa Pasian aw, hih munah hong kihel thei teng hi taleh, hong kihel nai lote ka pawlpi mi, mimal kim tungah, mi khempeuh tungah na thupha a ban a banah a sim giat na tate mimal kim ka suah theihna ding uh, nangmah hong lungkimsak, nangmah hong lungdamsak na ta mimal kim ka hih theihna ding uh, na thupha, na hoihna, na hehpihna thupha a kicingin tawh hong tuam inla, Topa ka puanbukte hong zalsak in, ka khaute hong sausak inla, ka khepimte uh Topa mimal kim tungah hong khenkip ngiat ta in ci-in, na tungah nong piaksa thupha kicing lungdam thu ko-in, a om lai thupha maban khempeuh a limci tawh hong tonpih ding, kalsuanpih ding na hih manin na tungah lungdam thu ko-in hehpihna kong ngen uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Om lai diam? Om nawn lo maw? Lungdam ei. Lungdam kohna, teci panna tampi za ahih manin ah, lungdam huai mahmah cih ding hi. I kam a i genkhiat pen, lai sak mah bangin ah, na upna muan ngam zah na ngah ci-in ah, i lawhkhiat, i pulak ngam le zong kingah takpi mate. Tua hi-in ah, makai lam pan ka gen nop khat bang hiam cih leh hih lungdam kohna letsong piakna nungah i neihte mate. Dena Kim Khai Nuai zong innteekte zong, a tuamtuam ci ni. Hihte bel, na thaman uh, na thaman uh hi cih dan lam hi lo-in ah, pawlpi in ah kam bek tawh i kigen sang, lungdam i kiko sang ci-in ah, kum kha sung tawntung, hih bangin ah pawlpi a dingin hong kipiakhiate, i kam bekin ah lungdam i cih sangin ah cih tawh, a cihtak zong hi lo-in ah, lai-ipno khat a kipia hi maw? Tua hi-in, hihte pen, ko thaman in tuat ding hi leng pen, tu-in ah sakapian va sem ve vua, nai kha 25 hi ve. In a gamlate bang nai kha 30 bang hi lai maw? Tua hi-in, a thaman didan in tuah leng pen sakapian khawng bang, cial zawh ding hi lo. Ahi zongin ah, pawlpi a dingin ah nipi nisim a kipiakhiate, a diakin ah Kim Khai Nu bang, pawlpi in ah kam bek tawh lungdam, lungdam ei cih sang ci-in ah a kipia mate. Tua hi-in ah hihte pen, kisuan nading zong om lo, pawlpi in ah lungdam ei ci-a lungdam i kohna hi cih tua, hong gen nuam ing. Innteekte zong tua dan mah pawi late, pawi omna mate, pawi omnate, innteekte bek zong hi tuan lo, nidangin ah ko in ah i bawlte hong kipia maw, hih pen, a sum, ahi a pek khat pek nih tuat ding ci leng bel kitan lo lua maw. Inn ah pawi om cih pen khatna ah ei innteekte mahmah zong biakinn bang kikhawm thei lo, inn nupite bang maw. Tua khat, tua ciang, inn le lo sia zong na om veve ci ni. Tua ciangin ah, a tuamtuam ci ni. Gen ding zong khat le nih zong na om thei. Cinopna bang hiam cih leh hihte pen pawlpi i kilungdam kohna sum le pai tawh tuat ding ci leng kitan lo lua mate. Bangci dih a, cihtak lo lua pawlpi lungdam kikohna pen tua hi-in ah, hihte pen pawlpi in ah kam bek tawh lungdam ei ci-a i kikoh sang ci-in ah lungdam kohna. Hih sum hizah pawlpi in hong kipia hihte kituak hi cih dan lam hi lo zaw in ah, lungdam lua hi pawlpite ci-in ah a kipia hi zaw ahih manin ah kuamah khempeuh in ah i sansiam ding, pawi late zong tua dan mah, tua dan a full a late, a a cihtak loh hang ci-in ah lungdam lua hi ci-in ah pawlpi in ah i lungdam kohna ahih manin ah kuamah khempeuh mate, pawlpi in bangmah nei lo i hih manin ah ei i level tawh kituak in ah lungdam koh loh theih loh mite a lungdam a kiko hi in ah, Sunday school siamahte zong mate, kha khat a 150 cih dan khawng hi in, tua taktak leng pen tulai nai tha tawh tuah leng kituak hiau lo. Mate ahi zongin ah amaute Pasian le i pawlpi na tawh hong sem ahih man ci-in ah tua dan i tat nai sawngin ah kha khat in ah tua zat kipia cih dan hi in ah hihte pen na thaman uh tawh kituak hi, na supna uh tawh kituak hi cih dan lam hi lo in ah lungdam kohna mate, pawlpi in ah lungdam kohna a kipia hi zaw hi hang ci-in ah a kuamah khempeuh mailam ah zong pawlpi in ah mailam ah hong piak zawh lai-ah le zong kisuang lo taka sang ni aw, pawlpi in ah lungdam hong kohna hi teh ci-a i san ding tua pen makai lam panin ah hong thum nuam ung. In thaman ci leng bel ei gel loh ci ni. Topate nangawn ei Kawlgam a topate bang khasum ci bang zong om se lo. Siadawte zong khasum ci bang zong amau a nei lo. Tua hi in ah ei mi mawkmawkte bel ci ni, volunteer taktak mate, lo a pi taktak a Pasian sungah nasem vive i hih manin ah, dena Kim Khai nu cih dan mah in ah i thaman pen leitung hi lo in ah van ah i paite i thaman pen lian mahmah ha. Ahi zongin ah van ah sang ding i teita zongin leitung ah pahtawi huai, lungdam koh huaite pen kimangngilh thei tuan lo ahih manin ah, hih bangin ah kipia hi hang cih tua zong hong gen nuam ing. Tua hi in ah lungdam mahmah, lungdam mahmah in kum thak, tun kum thak hi mawk ahih manin ah i home cell-te zong sawt lo a kipan ding. Kum lui sunga home cell a tha zo nai lote zong tua kum thak ah hanciam ding. A diakdiak in ah naupangte limlim, khangnote ci ni, naupangte cih ciang bel amau ei ciacia phatan ah khangnote hih khaikhaite ciang pan a tungsiah khempeuh pen home cell bangah pongman in ah hong kihel le uh pen lunggulh mahmah, lunggulh mahmah in tua zong nu le pate tungah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i home cell pen mei bang hi leh khatvei kitawh kuang kikna hi in ah, tua sungah thunget khikhin dan, tua ciang la zong dawng li dawng nga kisa, tua ciangin ah khikhinna sungah i lungngaih ding thuthukte zong kigen, tua ciang Tonu Maria litani zong kingen ngiat, Tonu late zong kisa. Tua ahih manin thupi mahmah e maw hih pen, thupi cihta thupi hi. Biakinn ah misa sungah i kikhop teh ei dan, ei a dan a pai thei om lo. Sungtum la sak a kipan tawp dong Topa a pai dan a pai hi ziau. Tua ciangah i home cell pen, kal nih a khatvei ta i neih i home cell pen khantohna, ei a diakin ah thuzui mite a ding, i naupangte a ding pen khantohna kipatna kah lei masa penpen hi ci-in ah tuni-ah nu le pate hong hanthawn nuam ing. Nu le pate na pai zo kei zong a pai zo dingte kizawnsak in ah, khangnote zong kizawn thei ding nih le thum tampi om. Ya Khupsiante mawtaw hawl thei, Piangliante, ya Tawicingte, a zawn thei ding tampi om. Tua hi-in ah nu le pate bel kalsim in ah hamsa mah ding hi. Ahi zongin ah i tate limlim thungen thei ciang, lasa thei ciang ding ah i paisak tangtang ding pen nu le pate hong hanthawn nuam ing. Khantohna tampi om hi. Tonu thu zong kithei hi. Mate, mailamah thunget koici makaih ding, koici dana thunget makaih ding, koici dana khikhinnate kimakaih hiam cih pen, hih pen khantohna thiat tampi tak om ahih manin ah, bang bai le ei a tuama tentan kipia man dihdih lo hih thunget makaih dan ci ahi zongin ah, tentan zah kipia man dihdih lo makaite in ah mate, kihilh man dihdih lo hi cia. Hih i home cell pen khatna ah Pasian bia lah hi, thungen lah hi, tentan kahkah lah hi, thunget dan, kimakaih dan, khikhin dan a kipan thiat tampi tak khantohna om ahih manin ah, tua i kum thak a kipanin ah home cell limlim ah a diakin ah nu le paten vai nei zong i tate limlim home cell ah i tunsak ding a kuamah khempeuh, nu le pate maw a diakin ah hong hanthawn nuam ing. Nu le pate in ah tua danin ah i paisak kei a leh naupangte pen amau thu in ah, kei tate zong, kua tate, i tate a kibang tek hi maw. Amau thu peuhmah kei va pai ning ei, va tua ci ning ei hong ci lo ding uh. Ai nu le pate in ah va tua ci o, pai ning ei, va tua ci ning ei i cih nak leh i taten pen hong zui diamdiam tu ciang maw, tua i min bangbang hileh i home cell zong tua kum thak ni inah nu le pate tung hanthawn nuam ing. Khantohna tampi om, i upna zong hong khangsak, kimakaih dan zong hong theisak i min nakpi takin a hanciam ni cih tua makai lam panin ah hong thum nuam ing. Tua hi inah bangbang ahi zong ko innkuan zong Topa tungah lungdamna lianpi ko ung. A beisa 2025 kum sung bel hih lai ka sungnu inah kha khuakha inah, kha khuakha bei ni inah hong nusia inah, dahna khat in hong tuam vat inah nung kum sung bel, bangci dih a ko a dinah dah kum zong kici thei mah hi. Ahi zong inah sihna natna i cihte pen ei khut sung om lo hi inah, ahi zongin Pasian inah kum thak hong musak inah, den inah Kimkhainu cih mah bang inah kei ko innkuan bang kum kipat pan kum bei dong biakinn ahi zongin home cell te zong inah khualzin le tua dan dahna thute cih loh buang pen Topa Pasian inah hong kipelhsak het lo inah pongman inah hong kelsak zaw i min inah Topa Pasian tungah lungdamna lianpi ka ko uh hi. Kei bang ka thungetna in bang hiam cih leh ken hauhna let nading khong ken thu ngen ngei lo. Millionaire hong suaksak in cih khong ken thu ngen ngei lo. Sum le pai tampi nei le zong leitung mi cia kipaikhia lel ding e. Zenna nang zo kei leng maw? Kei bang sum le pai khong ngen se lo. Topa aw, leitung tawmvei nong nuntak sun, nong nuntak hun, nong kop sung inah nangma deihna bangin a gamta ding inah thupha hong pia in. Ka thungetna pen tua hi lian lel. Leitung tawmvei nuntak hun nong kop sungin nangma maipha hong musak in, mite a ding thupha hong hisak in. Ka thungetna lianpi pen tua khawng hi lel lai kia pen. Millionaire hong suaksak in, billionaire hong suaksak in a ci hi ngen ngei khol lo, ngen ngei peuhmah lo. Tua hi inah, tua mah bang inah Pasian inah tuni ciang dong thupha hong pia inah lungdamna lianpi ko ing. Tua hi inah bangmah ahi zong i thuphate haksatna i tuah zel sam hang, i thuphate tuah leng i thuphate pen na tamzaw veve, na tamzaw veve, i gen ding pen tamzaw veve. Tua ciang inah tawpna ka gen nop inah ka pa inah 2020 kumin nong theihpihsa mah bang unah gamvak gamkuan ciah nawn lo inah 2020 kum pan lungdam bawl le kum thak a man a zat khak loh zawh pen kum 6 hong cing ta inah, nung inah ka pianna ka khua Vaivet khua ah Dhamma siate upate tawh khatvei Zoom meeting tukhawm inah, tua dan inah thu kikum toto inah, tua ka kikup kawm unah ka lungsim sungah hong suak inah, bangbang hileh ci inah hanciam ning in ci-in, tua min a gen leng ka pa pen bangmah a neih loh hang Pasian a ding it cih bang a nei lo. Pawi lak khawng a ut mahmah, a lawp mahmah. Pawi a lak nak leh a meh bek cih bang hi lo ama pen. A buh tawh a ve khempeuh a, a la ngiat in ka pa bang pawi lak ut, uk mahmah ci ni. Bangmah a neih loh hang inah, tua hi inah ka pa ka phawkna tawh ci inah ka pianna Vaivet khua ah zong kum thak, pawlpi mite bel inn 10 le inn 2 khawng pha in maw, in kum thak ka pa min puasak inah kum thak na la ung. Tua zong pen ka lungkim mahmah hi cih tua tuni inah hong gen nuam ing. Ka pa inah lungdam bawl le kum thak hong zatpih loh kum 6 hong cing hi mawk ta ahih man inah, ci inah tutung tam bel a bei lua hi lo khua ta ahih ciang amau inn zong tawm ahih ciang a maw, in a tam bei lua bel hi sam lo inah ka pa ka ngaihna, ka pa ka itna, ka pa ka phawkna ngiat inah ko innkuan in zong ka pianna uh Vaivet khua ah tua danin pawlpi mite tua dan inah kum thak na la ung cih tua zong tuni inah Topa hoihna khat ka muhna uh le ka lungkimna tua a tawpna ang gen nuam ing. In lungdam mahmah, Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia hen la, tua tuni a kipan i nawktoh ding kum thak hun sungah ka gen zel mah bangin kum lui sangin biakpiakna tamzaw theithei a lui ding le mate Topa maipha a mu semsem ding inah pawlpi mite a kuam khempeuh i biak Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Hun dang om nawn kei a leh makaipa inah tawp thungetna tawh aman hong makaih to suak hen la, an nek thungetna zong mah tawh i hunte a hial bawl to hi ni ei leh. Lungdam ei mah tawh, I vekpi in ah i din lam in ah thungetnate tawh i hunte mansak ni maw. Ding ni ei leh. Eite lakah Dominic a kipan i biak Topa Pasian in ama nasem ding mi tampi hong teel nang thu ngen ni. Kote nong it luat manin singlamteh tungah sihna thuak Topa Jesu siangtho lungtang aw, na pawlpi hong uh inla, ni khat ni ciangin mi khempeuh vantung gam nuampi mantakah tun theih nadingin na thuman lampi hong lak ding siampi, tangval siangtho, nungak siangtho le thuhilhsia ding kote lak pan a siangtho mahmah tampi tak teelkhia ta in. Amen. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta in. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta in. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta in. Ankuang a ding lungdam kohna nei ni. Vangliatna le minthanna tawh kidim, hong itkhial ngei lo vanglian Topa Pasian, Topa nangmah mah in kum 11 sung tawntung pawlpi nong cing nong kem in, pawlpi nong vanna kum 11 bang cing ta in ah, tu-in ah 2026 a ding a masa penpen ahi pawlpi ankuang umkhopnate zang thei dingin hun hoih hun phate nong piak kikna tungtawn na tungah lungdam hong ko nuam masa ing. Tua bek tham loin Topa Pasian aw, tu-in ah ka zat ding uh, ka nek ding uh an le tuite a ne a dawn a zang mimal kim a dingin pumpi thahatna, cidamna, ludamna, tak thahatna, zan tawntungah a kimang ding ante ahi theih nang lunggulh in leh mailam sangah hih sangin a limzaw a alzaw pawlpi buppi in ah a zang kim den ding le a zang zo den ding, lungdamna ankuang a um zo den ding, na tanote nong hehpih nang le sepna bawlnate ah nangmah in a thupha nong pia a, hih bang dan ankuangte a lui zo tawntung ding mimal kim thupha nong piak nang lunggulh in, ka Topa Jesu min suangin ka ne ka dawn ka zang ding uh hi a vanglian Topa Pasian aw. Pa, Pasian Tapa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Ka nek ding tungah thupha hong pia in Topa. Na deih bang ka zuih zawh nang hong thahatsak in. Zawngkhal mite tungah zong an nek hong vak in. Pa, Pasian Tapa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Hong kem vantungmi kiang ki-ap thungetna. Kei hong kem ding a Topa Pasian hong vantungmi aw, ngaihsut hong guan inla, sun le zan hong cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen.